wẹ nẹ nian. I wẹ ne I ya tama ruẹ ghi sẹ wẹ. U ke kpa rrie Ẹdo, u de vbe ya mẹ vbe igue na. Uwẹ ke do vbe mẹ vbe igue na, ẹtin sẹ ọgha, plane mẹ gha ru vbe igue na, ne ọ ma gie mẹ je Ẹdo, ẹtin ma miẹn imọto ne ọ rrie Ẹdo. I ma sẹ, mẹ na bu uwẹ a die owa. I na do gu uwẹ guan, u na gie ọnọ na, u na gie ọ tie ẹbọ mẹ. Eh? Hey, u ma bẹghe ọnọna ne u ghe na, ọna chapter 1. Ifie, omuẹn nọ vbe ugbo. Wẹ na wo wia observe mẹ. U na rhie mwẹ ye owa, u na waste my time. Danmwẹ mẹ ghe. Igue ne u gu nu, vbene I ghe wẹ na I guẹ. Fọfi guẹ! Ọ sẹ na gba iyẹn Osanobua nọ. Ọ try mẹ be ma share down. Igue ne u diguẹ. Fọfi guẹ! Wẹ ne ọ diguẹ wẹ. U dey okay? I come and gia. I resemble the play. No. U miẹn ogieva mwẹ. No. Ghe, vbene I wa ke wẹ na I miẹn ọse mwẹ. Tama na. Iyore. Eh? Sister yo. Sister Iyore, la wo ni, la wo. Na wẹ guan imi ame na na. Oya, oya, tọ mẹ. No. Tiny. Gunue. Ọfasabi na guọrọ wẹ na, ẹ do ma na gua wẹ. Eh? U friend boy ma miẹn vbe Ẹdo, Ẹdo ma gu wẹ stage, wọ o wẹ ra vbe igo na bo ra de. Na gu wẹ salọ wẹ rere. Oya. O, uzmọ. Ẹ mọ mi wẹ. Ẹ mọ mi wẹ, ọ ma ẹ ju ẹ. I hi ju ẹ vba wẹ. Baby, baby, go ahead. Lao, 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 ya bọ mwẹ. Ghe, ne I tama wẹ, wa ho ne I sẹ ọvbokhan okhuo na rae, ne ọ miẹn u ya rrie eke ne ọ kere, u wa promise mwẹ, vbene ọ khian wa ya kpa vbe emwa na, erriọ a ya fi ẹkpo ọghẹe gie ne ọ rrie eke ne ọ kere. If not, if not, igbe wa yọ, u ya je ghan yọ, u na danmwehọ ẹre. Oya, wa rrie ẹkpa, u rrie ẹkpa. Iyẹn mwẹ ya ne u ta, I ma họn, I ma họn vbene wa ta ẹre lọ. Ya sẹ owu wa. Iyẹn wẹ a. Ya, ẹke na do sẹ. Ya wa ghi wẹ vbene a ghẹ ko ya gha sẹ mwẹ ọyẹnmwẹ. Ẹke na do sẹ ko yọ. Iyo. Ọ ma sẹ. O gẹ u tama wẹ na, ọ wa ye mwẹ. Wẹ sẹ, erha ima wa je vbe ẹgbẹ. Erha wa je ye. Ẹ ko yọ. Ẹghẹ, wẹ mọ khian. 1 week. Ẹyan wa rhie mẹ na, vbe iwinna, vbe owẹ do. I wa rhie 1 week mẹ vbe sẹ iwinna. Ah! I wa ghẹ na wẹ, o, e leave na, ne imẹ a ya wẹ vbe Ẹdo, I wa diguẹ. Wẹ na wẹ, a rhie ọghọ kpẹ nẹ ne ima wẹ ne egbe sẹ. Eh? So, I wa vbe gbe na, okay, na dee, no, we do observe wẹ vbe ya. Ẹ o, a dẹ I wa rhie 1 week mẹ vbe Ẹdo, vbe sẹ iwinna. Imoto ma rhie rre, ọ na wa ye owẹ gbe owẹ like first bus ubu mwẹ dee. Iwinna wẹ ivbi ọdọ ọmwa ne ọ sia ni. Ẹ o, imoto ne ọ rrọọ, I wa sia ẹre, emwi ni kọkọ ni sia ẹre, I ho ni vbe do live a life igue. Wẹ a rhie Ẹdo na, wẹ a ya rhie Ẹdo, imoto ni, wẹ a miẹn ọẹn. Ma rẹn wẹ ọ gba vbe fi imoto ni, a vbe fi ẹre yo fi ẹre, ọ ma vbe nọ ta yẹ. So, wẹ hin ta ẹre ke obọ ne uwẹ ya kpa vbe igue na rre. U ma mu lokhuo vbe. Ọghe okhuo ne ọ rrọọ ni, wẹ wa si ọnii rae. Ẹ to okhuo ma te rre, ọ i ko yin mẹ, ọ wẹ lare o, iwẹ vbe do rre, do mọ, I na wẹ ghẹ na wẹ, ẹ ti gba vberriọ ni, rhunmwuda wẹ mẹ mu okhuo, iran ọkpẹ nẹ o, I na vbe diguẹ, igue a na miẹn okhuo yọ ọmwa, ẹ na wa dee, I na wa ru ẹmwẹ wẹ na ko bo, wẹ na ko bo wẹ a dee, wẹ ghẹ na okẹ vbene ọ vbe ye na, zẹ vbe I ho ni vbe rhie wẹ zẹ vbe okhan mwẹ ne uwa, I na vbe ni vbe do study wẹ, ma understand mwẹ, ni vbe do ghẹ ẹre. Mẹ ya de wẹ tobọ wẹ mẹ rre do observe wẹ mẹ, olu wẹ kue yi mẹ re. Eh? Wẹ mọ ni fa, gẹ abi wẹ mẹ ye love mẹ. Ah, u do observe mẹ. U no week wẹ iran rhie nọ. 1 week, uzọla ọkpa. 1 week. 1 week, a wa. I do wu yin mwẹ mwẹ. Ide, a mẹ wẹ guguan. Ah, wa rhie yi. Ide, 1 week u ha yi. Ah, ah. Wẹ vbo yi? Ẹke na do sẹ. Vbene ghẹ, ovẹn na ke do atọn, na do giẹgiẹ a rrie eke na rrie, ghẹ eke na rrie, ọ ghi kọ ọmwa sẹ. Wa ẹkpo, wa gu mẹ ẹkpo, vbọ sunu? Wẹ ọ shade na gu wẹ dẹki. Ọ wẹ u wa do observe mwẹ. Ọgọ mwẹ je vbe u do tie mwẹ gu khian observe mwẹ. U sẹtin ke owẹ ra do observe vbe edian na. I na wẹ ne I wa sikẹ wẹ observation ni ọ kẹ. Wọn gha rre eke ne ọmwa je observation na kẹ. Ko be vbene I ya yọn, vbene I ya yan khara ẹre, vbene I ya gie ẹre vbe uwu vbene I ya wa jọtẹ ẹre dan. Wọn ke nu vbe sẹ vbe egbe mwẹ. Dia wẹ. Vbene u ya yọn ẹre, vbene u ya yan khara. Iya. Ẹkpisa ghi ga imian te mu iyan, I ga ye rọ ni ọse, emwi kherhe mẹ ye viọ na, mẹ ma mu egbe. Mẹ a ye rre later, I do viọ emwi. Ẹ o, mudia o, I really do observe wẹ ma mean wẹ ne u do stay ke mwẹ vbe owa, after all, igue ma na ma wẹ vbe ye ghe owa ghe owa. Eko vbe a rẹn wẹ kere kere. Observation na wa miẹn otọ ẹre. Mẹ vbe ọdọ ni mẹ ọ khian vbe rhie imẹ ye owa zẹ vba mwẹ, mẹ vbe oni mẹ vbe vbene ọ vbe ye. Wẹ a observe mẹ, mẹ a observe wẹ ni observation 1 plus 1, observation plus 2. Ẹ o, u sẹtin wa lọ kpokpo vberriọ, kpokpo wẹ ma rhie agbọn do lọ. Ya miẹn imẹ na, eni ma koko vbiẹ na, vbene I ya yọn, u vbe ma kọ ni ye otọ ghẹ. Ghe vbene ọ vbe ya yọn, vbene I vbe ya yan khara, eni vbe wa. U do gha mwẹ o. Ẹ kina do se. Lare na khian. Ẹ kina do se, ya o. Anytime. Ẹ kina do se. Mẹ i tẹ̀lé igui mẹ, gbe ma gui a. Ya kpolo owa na gha stay yi. Ẹ kina do se. Ya kpolo owa na gha stay yi. Ẹ kina do se. Ẹ vbene uwẹ mu ẹji na, ẹ ni mẹ ho ẹji. Odẹvbo. Yo ne mi ya fẹ a, igbe ya observe wẹ ma vbene wa lele mẹ wa jo. Wẹ inu ọtẹn mwẹ ne kere ru wa. Ọtẹn ne kere gha rre owa, vbe oha wọ rre owa. Owa observe mwẹ, owa na observe ọmwa. Egbe wa wọ mwẹ, okpẹ kina do se, owẹ ona ẹdọ kina se vbe egbe ra. Han? Gbe wẹ ya mudia emwa na vbe rran na ka ẹre, wẹ ya check date wa levba ẹre. Ọ ma o, ẹ i te o, ẹ yi sha. O ẹ yi, ẹ vbe nu ẹ yi, ẹ ni mẹ wo ni mẹ di, ẹ vbe nu ẹ na, ẹ ni. Ẹhẹn, Osasu, wẹ ye. Ko yọ wa ghe yi. Ẹmwẹ nọkpa. Gbọ mọ ya. Ye Osasu. Ẹhẹn, ghe, wẹ wo yi. Ẹhẹn, woman mwẹ na kina. I wa rhie a die owa wọn na. Vbe tie ẹghẹ, ẹ kina do se, ẹ kina do se vbe ya. The troublemaker. Ya nẹ, gbọ mọ ya. I wẹ khin, ye, uyi ne u rhie mẹ, wa rhie ne ọvbokhan mwẹ ne uwa khin. 1 week, ẹ i do gbe mwẹ ẹvbo na. 1 week ni, ọ wa vbe khian stage. Eo! Ẹzọ rre. Ya mẹ, egbe mu a. Ẹ vbe nọ kpa o. Owa nẹ ọ khian stage. 1 week ne uwa rhie uyi ẹre nẹ, ọ gie vbe ọvbo, uwa khian. Ọ vbe ne ukpọkpan o. Ọ vbe ya de emwi rre. Ya de rre. Ne uwẹ ne talọ, talọ, talọ na, ọmọmọ nọ a, rẹn ma te emwi ne ọ kẹkẹ ne irẹn ru. Vbe uwẹ yi, ẹrerẹ ke gba ne uwẹ. Vbe ọ na zuọ yi, ifẹko do la emwa, wa tama ẹvbo ghi rre. Uwẹ mẹ mwẹ a, you no know Ife dey be, you know Ife dey play na, wa goji. Eh? Ọtuẹn gu wẹ guọghọ vbe ohinrẹn rre, wa go, wa go vbe kita ne ọ biẹ ọkpa. Wetin come shout for your body na, how far, wetin sup? Uwẹ vbe ni ye, uwẹ de, uwẹ de. Akua! Eo, e brother, ma wa mẹ te ya yi igho ya dele ayọn ye owa na. Eo, ẹmwẹ ma i ye vbe ẹvbo. That's all no mu rre. Emwi ọ gbe uwa eva. Who dey kill una papa? Wetin dey sup? Ẹ da wa ya mudia mọ, wẹ do mọ kpo. Hey! Brother, amẹ dẹ so na nia. Igwe ni, igwe ni. Ẹzọ mu la wa, ẹzọ mu la wa, ẹzọ, ẹzọ, ẹzọ mu la wa. Ẹzọ mu la wa, brother. Koyọ. La ni sẹ nu eyobọ ya kan mẹ. Nọ na ye mi ne brother. Ẹ zuọ lọ, ma do mu ẹkpo lẹ, wo ke ye zuọ zuọ. Do mu ẹkpo na. Uwẹ support ẹ. Do mu ẹkpo. Ah, you go step for here. Ẹ o yi ga mẹ sẹ. La mu ẹkpo lẹ, wo zuọ mẹ re. Ọmọ ẹsẹ mi yọ. Jẹ kẹ kpolu ga. Ọmọ ẹsẹ mi yọ kọ. Kọ. Lawa. Wẹ lawa, wẹ ra. Bọhian, I no gba da fo mwẹ, ọ da kẹ ẹdọ rẹ na. Kọ tuẹ ọmọ mẹ o, ẹ o, I sẹtin jo iga ivẹ na. Ya sẹ sẹ dugba ọ khian zẹkpẹ. Osasu. Kọ, wa mẹ miẹn emwi rhọkpa. Dọn, bu mwẹ a de yan ọ za vi mwẹ. Heu, ọnrẹn wa to mwẹ, ọ te wa khọ ọmwa ne ọ fu suẹkpa ne ọ ya lighi ẹwa. Ya miẹn otọ ẹre. Ya miẹn emwi. Sasu, Sasu. Ne imẹ wa ya gie uwẹ wẹ ya de brush gie mwẹ, ne wa ya gbe sin. Vbe uwẹ wo dọ ni? Gẹdẹ de brush na miẹn na. Ẹẹn. Eke na de brush, iri na wa gba wẹ mu nene store, mẹ ikpava. Rhunmwuda wẹ oghughe tota. Uwẹ ne I rhie ẹghẹ ye uwẹ i kere, ibẹ erha ne ọ ye ta gbe na vbe ke nana koko khọkhọ, uwẹ i kere ikpolẹ. Rhunmwuda ọtuẹn rhie ne erha wẹ ne I do akpolo ibẹ ẹre. E handwriting mwẹ vbe otọ wẹ ne irẹn observe, abi? Eh? Iya, a wo khe bros mwẹ, a wo khe ke ne ọ wọ na. Aja! I na wo khe brother wẹ, imẹ rhie emwa zẹ vbe servant ya. You wan break my? Ogun dey kill your pa. Hey! Ya gha wo khe brother wẹ, vbe a do vbe emwa na? Vbe a do vbe emwa? Men live for you. Eh? Who you dey pump for? Yeah, wẹ sọtọ, wẹ sọtọ, comot, make you comot left for naked wire. Vbe ọ zuọ ji na yi? U na gu mwẹ take wẹ, ya ẹmu wẹ baba wa ẹghẹ ikpakpẹ wẹ. Ọ zuọ ji na yi? Emwi ne u na ima like ẹre. Ne u na wo khe bros mwẹ nọ. Ya take wẹ. Sasu, u na danmwẹ egbe ẹghẹ. Vbe a mwẹ ẹghẹ ikpakpẹ okhuo, a vbe mu ekia ya khara ya tie ọmwa okpia. I na samu wẹ. Ọ ji ẹ. Ọ ya miẹn. Ne I miẹn, ne I miẹn wẹ ne ọ de brush mẹ gua fi Maclean yọ. Ne imẹ tobọ imẹ la owa na ne iran fi Maclean ye brush. Ọmwa vbe a mwẹ ekita ghẹ, ọ vbe a ye obọ ya ẹsan. Ghe tu, vbe a fi Maclean ye ne imẹ fre. Heo, ovbi ọa. Wẹ na mẹ mu igho yọ ohun, wẹ wa lo ọtiọn da fu wẹ na. Eko ya yo wẹ na dia. Ami o. Wa zua, ne u na hunhun, a di sankhuan wẹ wẹ ya nẹ. A fi Maclean ye gu mwẹ do. Ne u rhie Maclean ye brush ne u a le ra, ya kpakọ ne ẹko ne ọ wa rọ. Iran sẹ ne a rere kpakọ. Ai, ai. Oga, how much? 500 naira. Ah, ah. Where you for carry me be no far before. Na so we dey carry for here. No wahala na. Na so the thing go. Ọmọ ẹrọ wa na. Ani. Dọmọ sir. Come, madam. Come, bros. U gba lọ ma. La Imasuen wa. Imasuen? How he? A girlfriend ọghe he. Eh? Eh. Girlfriend? Eh. Hey. Now, how he? I don tell you, na you wan see me direct. Eh. Eh, na you see me direct. Ima eh. Dọmọ sir. Eh, ọ khama mwẹ ikpẹdẹ a ye khian gbe vbe igue. Ize khẹkhẹkhẹ, I ma miẹn, ẹ na gualọ a di igue. Ha? Vbe ima ka rre vbe ẹghẹ ni, I ma kẹ wẹ vbe emwa na. Okay. Iran na wurriẹ Ẹdo. Okay. Dọmọ sir. Oh. Dọmọ. Iya yọ ma. Kaka mọ wa ma. Iye wo na? Ọ rre owa. Ọ rre owa? Eh. Iya. Wa ẹko. Dọmọ sir. Ọ rre owa. Wẹ sẹ. Eh. Wa, la pa lọ ma mu bi wẹ nọ wa. Kọ. Eo. Girlfriend mẹ. Ọ si bros mẹ. Ẹ vbe ghẹ dọ na mẹ ti sẹtin lion nọ rre owa ima na. Eo. Eo, Imasuen, rhunmwuda gbe iwinna ọmwa na. Rhunmwuda gold digger na, ẹlẹdẹ na, ekita ne ẹvbo ya mu yo mu rre vbe ẹvbo na. Ẹ wẹ na si miẹn ẹre do, u na di igue ne ọ do tota ka gbe iwinna ọmwa na. Jesus. U na de ne ọ do tota ka gbe iwinna ọmwa na. U na de! Ha? Imẹ i khama uwẹ na nian, mẹ rre nẹ, I do dia. I ma kpa, I kpa, I rre do stay yo. Hey! Eh? Imasuen. Mẹ rre nẹ, I khian do stay yo. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Imasuen, a na hin na yi. Ẹ o, mẹ be de ne rhie na tie, ekita ovbi asu yi. Ẹ ma ta nọ nia, ekita ovbi asu yi uhin nia. Vbe a wa gbọ ẹre yi? Mẹ ye tie dog. Ijọba! Ijọba! Ọmọ rẹ tama mẹ dẹrẹ nian na vbe sẹ egbe ne ọ bo kiria. Vbe a wa gbọ ẹre yi? Ijọba je! Ijọba je! Hey! De iyọba nu ye, de iyọba nu ye, ne iyọba kia gbuẹ, ne iyọba kia gbuẹ. Da mẹ rhie dia vbe azẹn, ọmọ ọya nẹ. Wẹ ni ta na, ọ ta la wẹ ọkpa, ẹ ma wa rrie wẹ. Eo! Erhunmwu erha mwẹ de kua mwẹ na, ẹ na wa vbe nọ ẹ. Ọ wẹ na yọba ya tọnọ khuẹrhẹ. Wọ́n yẹn kẹ́ sọ, wọ́n yẹn kíá. Mu wọn rẹ do, mu wọn rẹ do. Ogbó tó wẹ lánàá. Ogbó tó wẹ lánàá. Ogbó tó wẹ lánàá. Irene, Irene, lahọ. Eh? Irene, Irene, lahọ. Eh? See, eh, I hu nu a rrie Ẹdo. I hu nu a rrie Ẹdo. For the sake of love, if you really love me, yeah, ẹhẹn, vbene u ru ẹre yi, ẹ i rriọ yi. Eh? Ọ mwẹ emwi ne I do ru vbe dian. Even if I do rest, e life igue ne ọ vbe kpẹ ne I vbe miẹn igue sẹ, ne I ma vbe relax. Nana do akọn na, ẹ i ye mwẹ. You understand? Wẹ wa vbe ke mẹ vbe do, u ma miẹn emwi, u na wa vbe a dee. Eh? Okay, u ma vbe miẹn, u na rhulẹ a dee. E 1 week ne I vbe a gbe, 3 days kẹkan, u rhulẹ dee. Eh? So, mẹ ma like egbe mwẹ nana. I ma suẹn. I ma suẹn. Wa da yi ba. I ma suẹn khian emwi ne ọ rrọọ ni. Emwi ne uwẹ khin. Emwi rhọkpa rrọọ mọ nu, emwi rhọkpa rrọọ mọ nu. Ah. Ẹ o, I ma suẹn. Uwẹ khian yi mẹ ku. Eh? U khian ya mwẹ kua. U khian ya mwẹ ku. Ẹ o, lare. Wẹ wa si mẹ a ne gold digger ni. That gold digger, that good for nothing girl. A gbe iwẹn ni ẹlẹdẹ ne ọ ma ma, ekita yan ya họ vbe ẹvbo. Ọ wẹ a si mẹ a na. Ah? Oh, ọ wẹ I ha mẹ wẹ, ne imẹ a rrie Ẹdo, ne I a rrie Ẹdo. I ma suẹn, I mwẹ ẹkẹ ni rrie. I mwẹ ẹkẹ ni rrie, I mwẹ ẹkẹ ni rrie. Ẹvbo ne uwẹ ya busy nẹ, ọna mẹ ta vbe uwẹ. Emwi ne u rhirhi a ru vbe ẹvbo na ma wẹ nẹ. De ẹbọ dunmwu o, ma vbe wẹ a gha rrọọ. Igho ne iran ru ọsa o, iwinna ne u winna o, mẹ rre emwa ne uwẹ, I go nowhere. Wẹ ne I ta na, I mwẹ ẹkẹ ni rrie. Wẹ ne I ta na, I mwẹ ẹkẹ ni rrie. Ghe, I hẹn wẹ, wa vbe egbe khian wẹ, wa mu egbe okuo nẹ, mẹ tobọ imẹ, mẹ vbe mu egbe khọ wa. U bẹghe, u dẹghe ovbi ọbọ mu te ni jọ na, ẹ mẹ ya mu egbe rre. Ovbi ọbọ mu te na, ẹ mẹ ya mu egbe rre. Mẹ khọ wa, I mwẹ ẹkẹ ni rrie. A mu ẹvbo niọn, okuo ne uwa suẹn na, wa khian wẹ fu. I rre nẹ, I rre nẹ, I rre nẹ. Ah, I na khu emwi. Eh? How far this girl go come now? Me na be real. What is it? What be the girl now? He keep it pa there too. Eh? He also be doing it. Ibi go now. Me no be je wa mi awu ya. What is the come now? Rene! Rene! Eh, brother, ya gele do ghẹ o. Uwẹ a ye ẹki na do sẹ ru. Eh? Okay, wẹ ghẹ na. Wẹ gha rre do odọ, mẹ ọ rre ẹvbo na. Emwi fẹfẹ ne ọ sunu vbe ẹvbo na, mẹ ọ rrọọ. Ẹki na do sẹ ọmwa dan nọ. Ne ọkpa gha zẹ, oyi. Ghẹ na, emwa ni nẹ ẹdẹrriọ ni na nọ, ne ọ wa tama wẹ emwi ne u ru na, ẹ ma. Baba, ọ ghi gbe ima nẹ, ọ rhie uwu ya ore. Ọ ghi zẹ gbẹgbẹgbẹgbẹgbẹgbẹ. Ivbi ima ni vbe rre, ọ na vbe lele iran vbe igbinna. Avbe boys ya fẹfẹfẹ ne ọ rre ẹvbo ima na, ne ẹki na do sẹ ma lovbiẹ ẹki, ẹ rrọọ. Ẹki na do sẹ ne uwẹ ghe nẹ, ọ sẹ Morocco. Ọ sẹ Morocco, ọ gbalọ ma vbe ọ ya rhie rhie vbe odaro odọ. Ah, brother, wẹ ye egbe emwa ni ra, wẹ rhie ogue gualọ ma vbe rhie. Okay, wẹ ghẹ na. Ẹdẹrriọ ne ọ wẹ ne I ya, ọ na vbe gie mwẹ ne I ya de brush gbe irẹn. I vbe dẹgẹ nẹ, baba. A wẹ ne imẹ vbe ya de brush gbe irẹn. Ẹ, wẹ ma bẹghe owa na wa vbe turn, ọ wa vbe turn around vbe ẹdẹrriọ. Ọ wẹ ne I vbe ya fian ma clean yọ ẹre. Ọnii ma vbe da mwẹ gbe. Ikpolo, ẹ kpolo. Evbare ne ọ le, ẹ le. Okay, uwẹ i rhie ba, uwẹ i rhie ye owa na ba. Ẹ nọ miẹn eke na do a ru iyobọ ne I ya fẹfẹ, ọ i wẹ rhie ye owa. Ire, wa ma bẹghe ne ọ fọfọ na na ne iran te rre nẹ ni, ọ mwẹ ẹse nọ. Wa ku rhie ye owa, brother. Dọ ni wẹ rhie ye owa, egbe a wa ọ khin mẹ, ma bẹghe mẹ i dọn ẹre. La brother, gua, wa khuẹ ye owa na rre. Ẹ dẹ ẹtin. Osasu, ẹmwẹ ya ne uwẹ wa ta na wẹ yayi. Yan vbe to gha ẹmọ rre ẹvbo na. Ọ ma. Wẹ wẹ egbe na ya wa gele gu mwẹ, egbe ya wa gu mwẹ. Eh? Iran wẹ emwi ne a ta vbe agbọn fi to a ta vbe arriọe. But ọ ghi gie mẹ na vbe tuagbe. Ọ ghi vbe tuagbe. Eh? Yeah. Imẹ rre, I na vbe ne I vbe do relax, I vbe do live a life in a way, you know. So mẹ tama irẹn ne ọ ke find mẹ dee. Ọ kẹ ne mẹ tama irẹn ghe 3 days mẹ a gbe, mẹ na si mẹ na change mind wẹ, I khian spend 1 week. Emwi dan nọ a? Emwi dan. Eh? So irẹn na wa vbe a diọn na gualọ mwẹ rre. Ẹgẹ imẹ ọ sa mẹ ne ọ gba do na. Ha wa ma rre, ena ya nọ sunu na ne ima ta na, erhọkpa i sunu. Rhọkpa i sunu. Eh? Levba vbe si evba ni, emwi ne I vbe tama wẹ. Ẹgẹ imẹ na ne uwẹ wa ta na, erriọ ma, erriọ na, erriọ ma, erriọ ma, erriọ ma. A ye owiẹn okhuo ne ọ ma mwa. Wẹ, rhunmwuda wẹ, ẹgẹ imẹ ne uwẹ wa miẹn ni. Ẹ o se, mose fua, mose fua. Ẹgẹ imẹ ne ọ like clubbing gbe. A vbe miẹn weekend ọkpa ne vbe rre na vbe club. Ẹ o ni club, club. A mẹ ne ọ wẹ mẹ, mẹ ma ọmọ ne ọ like gbe vberriọ ni. Ọ like clubbing gbe. So, ọni ẹ wa vbe gie, ma mobọ, ma understand. Eye, ne ọ like club ma ma sẹ ne ẹ ye club. Eh, brother, ne ọ like club ma ma sẹ ne ọ khian gbele agbọn ya wa owa na. Ah, brother, ne okẹ ne uwẹ na ta wẹ ọ like club gbe na. Dẹdẹ ne uwẹ khama ẹdẹ wẹ club ne u yo na, uwẹ ma ne uwẹ ru gbe yo. Ẹ wo okpia ne ọ rre owa, ẹ wo khẹke ne ọ tama ẹre ne ọ stop ẹre. Ẹmwẹ ya fẹ a wa tama ọkpa. Emwi na ru emwi ne ọ ma gba, ne ọ kẹkẹ ovbi ẹre ghe emwi ne u na ma gba. Brother, wẹ ọkẹn ne ọ rre owa, u tama wẹ emwi ne u ru na, ọ ma hẹke. Wẹ tama ẹn nẹ. A go, ọ do fi ekhọe vbe viẹ vbe ẹghẹ nii. Ẹn, wẹ ma te wẹ wa ghe na, wẹ wa ghe na, ghe na, wẹ wa ghe na, na do si na. Okay, concentrate to mass again, man. Wẹ ma. Oh! Hey, hey. A yo wiẹ okhuo ne ọ gha ma mwa, wẹ ma, a yo wiẹ. Brother, okhuo ne ọ miẹn uwẹ uhunmwu, wẹ rhie ye owa na. Ẹki na do sẹ ọ miẹn uwẹ uhunmwu. Brother, la. Ẹhẹn. A i gu ẹre dee. A i gu ẹre dee. Mọ, a i gu ẹre dee. Ẹgui, ẹgui. All right. Oh baby, guess what? Mẹ wa lighi erhan lighi vbe edian. Mẹ wa gbe ne ọ rhie ẹko, I gbe ne ọ kẹko dee. Yes na. One dirty local girl. Ọ gu mwẹ si mwẹ vbe dee. Ọ ma miẹn emwi rhọkpa. Yes o. Wa rere a dee. A dee ne u gi ma koko do lọghọ ẹ. A dee. Erriọ nọ, tama ẹre ne ọ la first bus a dee, ọse emwa ya sighi moto nẹ. Ẹkue ne ọ ya ye owiẹ o. Ẹkue ne ọ ya ye owiẹ, rhunmwuda vbene ọ ya fi owẹ lẹ domọti nẹ, u bi nian gbe evba yọ a na fẹ. Tama ẹre ne ọ dee. Yan guan vba na. Ẹlẹdẹ ne khuẹ mu yan guan na. Uwẹ kọsẹ wẹ ẹlẹdẹ. Yan, I dee ni, ya call you back. I'll call you back. Fian ne u do wu. Ẹ o, ne khuẹ mu. Ekhue mu wẹ. A ẹlẹdẹ, ekhue mu wẹ. Ọ le buluk. U ye mọ nunu ya gua cha cha cha. Ghẹ ne I tama wẹ. Aro ne imẹ ya gu wẹ na hia wẹ vbe egbe. Eh? Ọ ku egbe egbe. Ẹdẹ wa gbe, u vbe lo vbe tọn. Obọ wẹ vbe vin bi. Wẹ i wa sẹtin miẹn obọ ya khuẹ. Wẹ i wa sẹtin khuẹ. U wa fi ukpọn werriẹ. Ukpọn bọ mu to rhie jọ do shede gbe yi ba ẹre na. Vbene a ghe domina ya khian ukpọn vbe Ẹdo. Ne ọ i gberra na, a dobọ miẹn gha hara ni, ẹ i ma so edunmwu. Okpia ne ọ ghi gberra ne iran ghe. You see your life now. Ufo. Bọji, ka vbe ovbi ọbọ mu te, avbe ukpọn na ghi lo. Vbene a va zuọ yi na yi, va zuọ yi na yi. Va vbe emwa ni gbele la ko be khian, va ma zuọ yi na yi, va zuọ yi na yi. Ami ẹjọ. Ọna gualọ. Gold digger. Zọgọdọ tu la sẹ yan mwẹ. E buluku wẹ jọ na. E buluku. E buluku wẹ ni gbọgbọ nana. Tota, tota, ya take wẹ ban. Take wẹ. Ya take wẹ ban. I'm waiting. Ya take wẹ ban. I'm waiting. Vbọ zuọ yi na yi. Iran wo lokun ahian gbọghọ họn ji gho gie ọ miẹn ke okhu rrie. Ghẹ ne I tama wẹ, I ma yọ ghẹ zọ rre. Wa ya rre, imẹ mu egbe. I ma yọ ghẹ zọ rre. I do nọ wẹ, eh? Owa na mẹ ye sẹ ẹghẹ ne a ya kpa wa. Do kpa ẹre, ẹ ghi rrọọ, ima ghi manage, eh? Ọdafẹn mwẹ ma si enu ya rre. Obọ da, a de meet am. Do kpa wọn kọ. Ani ọkpa vbe, ọ gha wọ zighe vbe, ọ khian na zẹ, ọ khian na zẹ mwẹ wẹ yin wa na rre. Vbene uwẹ ye, ẹyin vbe imẹ, mẹ kpa ne uwẹ wa na, ẹgba. Wẹ ni sana, iwẹ gba. Erriọ nọ, a ka kpọ vbe ọgbẹnje guẹ ne ẹyin yan joyojo rre. Ọgbẹnje ne ọ ma ma, ẹ ti wọ ma ya ta wẹ. Mudan. Wọ gbẹnje. Hey, wọ gbẹnje. Erriọ sọ ni yan. Wọ gbẹnje. Ẹlẹdẹ ne khuẹ mu. Ọlẹ buluku ne khuẹ mu. Dirty girl like you. Uye ya gi ọghọ mẹ a. You want to compare? Compare na. Comparison. Compare with a buluku nu sọ. Guọlọ mẹ tu wẹ kua ghe tu rre ni. I guọlọ rhunmwuda ugbẹ vbe so. Guọlọ mẹ tu wẹ kua. You dey barb am, you no dey barb na. Guọlọ ẹ. Guọlọ ẹ. Guọlọ ẹ. Guọlọ ẹ. Wọ́n ní tánà, ìwọ ni ya gí ẹ wà. Erriọ nọ. Erriọ nọ. Ọni mẹ, ẹki ọ ma do the Afro girl, dan dọghe ẹn, ya sẹ gbọdiọn wẹ gha Afro egbe vbe emwa na. Etu mẹ vbe avọlọ. Ghe, ne uwẹ na lẹghẹ na, ọ mẹ sọghu lẹghẹ nẹ. Ọ mẹ sọghi gbinna. Ọ gba vbe sọghi gbinna, mẹ ọ vbe tama wẹ ghẹ. Ọ sọghi gbinna nẹ o. Ọ khọn nu a vbiẹ do wọn wẹ ghẹ. A di bẹgẹ a do lẹ gbo a. Ne uwẹ ru na te kẹkan wẹ wẹ yi. Ẹ rhe mọ rhiọn igbinna, ẹ kọn vbe mẹ, mẹ nẹ ẹdẹ ya gbe si, mẹ manage. Ma suẹn, baby. Wẹ nọ ladian. Ma suẹn, baby. Wẹ nọ ladian, ni vẹ gua. Ọ ghi dọma. Wẹ nọ ladian, i vẹ gua. Wẹ tie baby ọ ladian. Ọ wu. U tie baby ọ ladian. Ine ghe wẹ. Enene wu wẹ. Eri u lẹ ni gbinna. Ma suẹn ya kpa. Ma suẹn ya kpa, egbe ghi rrọọ mwẹ. Egbe ghi rrọọ mwẹ, I sẹtin ghi ziọn na. Osa wẹ sẹ ọfian nọ fian mu nọ tọ da yi. Iye. Egbe wọ mẹ ne ma suẹn. Egbe rẹ vbo nọ khuo rrọọ, ẹwọ rrọọ, ọkhọkhọ rrọọ. Agbọn yan ghe chorister, ẹ hin vbe church. Ọghe na wẹ de colonial chorister. Chorister ja. Wọ ji ẹ. E chorister vbe chorister, ya sẹ ọmwa Osanobua gu mwẹ mudia. Mọti Osanobua vbe church ma, emwa khian miẹn ye voice mwẹ ya tie ẹre. Utogie! Ẹhẹn, akpa utogie. Ọmọ ya, ifa, okay. Ma vbe gbe agia na. Sẹtin do aro owa ọkpa. Mẹ ne aro owa ọkpa vberriọ a gbe ẹdẹdẹgbe. Wẹ, akọn. Ai gbe agia. Uhọn yan ma suẹn. I ma suẹn uwa. Uhẹn ne girlfriend wẹ ta. Uhẹn ne guọbi na ta. Eh? This dirty local girl wẹ nọ ta. Urẹ ma na. Gẹi, gẹi, iya yi ma miẹn pant wẹ nọ, bia yi nọ ma ma ni. Abi ọ. Lare gẹi, gẹi, emu na, u da yo. Wọ́n kò gbọdọ̀ mọ̀ yìí. I no understand. I ma understand. Ẹmwẹ na ye ba vbe girlfriend wẹ gbẹbọ yan mẹ. Vbe ọ gbẹbọ yan wọ ne uwẹ khian rrie, u ma guan o. But ọtẹn ghi gu ẹ guan, wa gbọ vbe kita. Ẹ, ẹ, kí n tó ṣe, làwọn, làwọn ṣe gẹ ìgbà làwọn kò làwọn. Ma suẹn. Remember say you observe. He may observe well. Osanobua. Nọ sẹ, Osanobua nọ. Iye go Osanobua lo mwẹ. I ma ni gbe sa gie kua vbe emwa na. I ma ni gbe sa gie kua mwa. Eh? Ma sọ vbe na kue vbe nẹ. Gie ho ghe akian. Gie hẹ vbe. A ni ọghọ ọkpa, ọ ma ke nọ ye ẹzọ ọkpa. Ọ sẹ ma khin. Ma suẹn. Ma suẹn wẹ guguan. Guy, guy. I ke gbe sa gie iran kua, tama iran ne iran gie ọnrẹn mwẹ, ọ ne iran la owa. I ke, before I change, I follow them. Tama iran ne iran la owa. Ọfọfọ khọkhọ, I ga ma gia bẹghe, ọfọfọ khọkhọ. Egbe wẹ ma nẹ vbe owa na. Ọfọfọ khọkhọ, I ga ma gia bẹghe. Move. Uwa ighọghọ na yan kpa. Yes, o. Okay, ni ọ mẹ zẹ ne uwẹ rẹn, mẹ nọ khian kpa. Te I khian rre irẹn. Why? Because ọmọ ne ọ wẹ iye irẹn vbiẹ, usẹ rre iran na miẹn ovbe. Iye ma kpa. Iran ma vbiẹ. Okay. Move. Ọma. Ka khian ne uwa ti sẹ. Ma so ijare, ẹ o. Dọ rrie owa, wẹ ne ọ rrie owa, emwa na wa gha. Wẹ ne u ya họmọ dobọ ghẹ. Ọ ti mẹ, ẹ wẹ hi. Ọna na ye so wu. Carry my observe. Take observe. No, eh. Ma sẹ gele rrie owa. Ọgọ ne je, mẹ ya yo viẹ vbe urhie mẹ a de bọ. La ẹ kpa, ma unu kpa, yo ọni sẹ, ẹ zọ ya kpa. Umu via. Observation. Zẹbọ jiẹ. Ni a rrie owa. A rrie owa. Push up to ya. Push up ya. Yeah. Una. Okay, okay, three against one. Three against one. Honest. Honest. Three against one. Three against one. Kọjẹ. Three against one. Honest. Honest. Mi a dẹgbere. Ọba wa jẹ. Jẹ na, jẹ, jẹ. Ne kue mu. Aye yọ wa. Ayo. Ma suẹ, bọla oyotọ. Nene egbe ke uwa wa nọ suẹ baby. I khian kpa. Ka khian ne kue mu. Ọjiẹ. Ka khian. Etisa wẹ na ya fọ yẹ wi. Ye tu ẹwẹ. Wa ọre. Gba ọkọta wa ẹn ghe tu ẹwẹ nọ. Ye tu ẹwẹ lele gbe. Ọjiẹ. Ọmẹmẹ na, ọ wẹ wẹ mu tie ma. Observation man, observation, observation man. Avbe ne kue mu, wẹ gbe ade. Steady, ne vbọ sunu? Bros, egbe vbe na wọ mwẹ nẹ, ekpọtuẹn wọ mwẹ nẹ. Ughẹ na, ọtẹn na wa sẹ vbe ye Ẹdo. A na bu local girl ne ọ ma ma ni, a gbe iwẹn ne ọ ma ma ni na sẹ vbe nẹ. Okay. Rhunmwuda ọzuọ ni nọ mwẹ mwẹ ni nọ ye na monkey ni, ẹwẹ na wa viẹ na. Uwẹ he tama imẹ na rhunmwuda ọzuọ ni nọ ma ma ni, ẹwẹ khian na kpa rrie Ẹdo. Wa i sẹ ọdọ a ne ọzuọ ni. Eh? Ye khin wẹ, ugbẹn ọtuẹn wo yin wẹ mẹ, ọ yin ma wẹ vbe. Abọ ne emwi hia ni ru ne ọtuẹn. Ọnisẹ, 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 irẹn emwi ni khọ wẹ yi, Ọnisẹ, Ọnisẹ, ọ ma sunu, Ọnisẹ. Ghẹ, mẹ gha tu emwi hia fẹfẹ nẹ, eke na do sẹ ru vbe area na. Uwẹ lẹ, mẹ a te emwi hia fẹfẹ nẹ, eke na do sẹ ru vbe ẹvbo ne uwẹ lẹ. Ghẹ, ẹko na do sẹ wa ka miẹn boyfriend ne ọ gha friend vbe ẹghẹ ni. Eh? Baba, eni ye ghan, eni ye ghan ni ghan. Ghẹ, ọni, wẹ emwi ne ebo tie ex-convict. Ya copy 20, a gba egba ye obọ. Eni, ọni a khian leke na scan ọmwa, scan, ọ scan, ọ bounce werriegbe. Ọni sẹ, ọni mẹ sẹ ne uwẹ viẹ yi, levba sẹ, wẹ kue wẹ, eke na do sẹ sẹ Morocco. Eke na do sẹ igba vbe Morocco. Eh? Ọmwa vbe ọ ya rre yọ, emwi ne okpia ru, emwi ne okpia ru. Ẹghẹ, ọni okhuo okpia ni hin, bu ẹgẹ ni hin. Ọni sẹ, Ah, ah. U rhe te na ta na nian. Rhunmwuda igie mama na, ọ tu wẹ khian na si miẹn a lele ọnii Morocco. Ẹ o. Ọnii Morocco ye ghi choose. Irẹn ni brother mwẹ a nẹ ti wẹ, ẹ mẹ ti sẹ wẹ a nọ le Morocco nọ, you ma understand? Ẹ ti sẹ wẹ a nọ le Morocco. Wẹ ma khian rrie ye owa zẹ evba mwẹ mọ. Wẹ brother mwẹ a rrie ye owa. Ọnii sẹ ivbiẹ. Ẹ i viẹ, u la owa. Ọnii ma sẹ na viẹ yi. Ọ. Ọnii sẹ. Wẹ okhuo ni ma ya yin, wẹ okhuo ni brother mwẹ a rrie mọ. Ọ. Ẹki na do ẹse, uwẹ gele wa mu, uwẹ gele wa mu. Hi, hey, ne I sẹ uwa, iran na tama mẹ wẹ, uwa mu ẹkpo, gbe ẹkpo wẹ, u na wa lele okpia. Vbene ọ khu ẹsẹ, u ma miẹn, uwẹ tu lele khian. Ẹki, enu wa vbe di mẹ sẹ, iran wẹ okhuo ne ọ ke do rre, okhuo ọvbokhan ne ọ ke do rre, ọ do khu wẹ. Ne uwẹ ya tota emwa si unu wẹ ma vbe họ. Unu wẹ ma vbe họ. Wẹ gele tie egbe ọse miẹn emwa ne iran ta vbe wẹ a judge. Vbene u vbe rre na, u ka vbe nọ mwẹ wẹ, ẹki vbe ọ ghi sunu? Ghẹ ne I tama wẹ, iran ne ọ do tama wẹ ne I ghe ta khu vbe ma. Vbe iran gha je vbe ọ do rinmwian mwẹ ghẹ ẹyẹn khian ọ za viọ mwẹ. Ọghọ mwẹ je vbe ọ do te mwẹ yan ọ za viọ mwẹ. Ghẹ ne I tama wẹ, levba sẹ evba ma khu mwẹ vbe owa ni. Mẹ ọ tobọ mwẹ wẹ I khian kpa, vbe I khian kpa, ọtiẹn ne kherhe ọ gha rinmwian. Sister ghẹ kpa, ọdafẹn mwẹ nọ, ọ diguẹ, ọ gha so emwa gha da yi. Gu nuẹn, yọ vbe eva gu nuẹn. Ọmwa ne ọ ma gba wẹ ọjẹ nẹ ne u ta yi. Nẹ, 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 wẹ ọ rhie obọ wẹ ya kpa. Wa rhie wẹ ẹki u kpa. Mẹ ọ gege kpa rhunmwuda owa ne mwẹ je mẹ ti die ya. Wẹ ghi mẹ ọmwẹ levba sẹ evba, ọmwa tama uwẹ gha vbe okhuo ni, ọ ti withstand mẹ, wẹ siẹn ne imẹ. Na miẹn wẹ ma ọmwa ne uwẹ gu guan. I ma understand wẹ vbe avan na, ọ je na miẹn ovẹ ne ọ yin uwẹ na, ọ tọn gbe rere wẹ iwinna ghi yeke. Wa rhie obọ gu. Ẹ miẹn ọmwa ne ọ ma gba wẹ, wẹ ọmwẹmwẹ. Wẹ agbọn ya ru ọmwẹmwẹ. Ne a na wa tama mwẹ, ne ọ wa tama mwẹ vbọ. Ugbẹn ekhue ọ ya gbe ẹkpo a dee, a ja wẹ. A kpe ma khuẹ, vbọsẹ ne a na te ja wẹ? Vbe u rhie egbe uẹ ya rinmwian okpia, ọ ma sẹ na na ja wẹ. Ee, yọrre la vbe owẹ gui. La vbe owẹ gui. Aga na na, I ma sha dọ ye gui mẹ eva. Ne u na sẹ mwẹ nọ, ne I na wẹ mwẹ wẹ nọ. Rhunmwuda ẹgba talọ na mẹ dẹdẹ sẹtin. La vbe owa, de talọ ẹmwẹ do talọ, osikọ do wa wẹ. Ya need wẹ, ya tie wẹ. Ọmwa ne ọ tama uwẹ ma ta, ẹwẹ, oyọnyan. I ma need ẹ. A khian vbe odọ talọ ẹmwẹ na bun gba fierran fian mwẹ. Fierran fian mwẹ, vbe u ghi ta na, ọ sẹ a guan vbene uwẹ ya guan na. Ọ sẹ mwẹ vbe ọ sunu uwẹ, gba rre wẹ ya do accuse. O mu mwẹ. La o, a mu wẹ ne u yu wẹ gbe kẹn evba. Ọni, I hẹn wẹ emwi ya nọ wẹ, ọ ka bọ da mwẹ. Ọ ka bọ wa da mwẹ kakabọ. But anyways, Osa wẹ wẹ, a zẹ zẹ rhunmwuda ni kpa nẹ, vbe ọ mwẹ mwẹ ni. Gbọmọ Osanobua. But right now, ọ khẹke ne ima werriegbe a rrie Ẹdo na. Let's go back to Benin. And at least, your leave, you ma finish Ẹdo. I enjoy for odọ ni than this local village. Eh? Wẹ sẹ, ẹmwẹ ya ne u ta yi họn. Ẹmwẹ ya ne u ta yi họn. Problem, avbe ikpọlọ Osanobua wẹ problem ya na ye tọrọ nẹ, zẹ vbene u ta ba. But the problem now is that, you know, ne imẹ nọ ọta, ọta ne imẹ nọ wẹ, wẹ a gu si mẹ rrie Ẹdo, ima rrie Ẹdo, ne ima rrie Ẹdo, ne ima rrie Ẹdo. Ẹdo na ne uwẹ ta ne ima rrie na, ma sẹ Ẹdo ba. You don't stay at home, you stay. A club, a club every weekend. Eh? Okay, wẹ a lele club khian, mẹ a rre owa. Eh? Okay, mẹ sẹtin leave vberriọ ni na. Wẹ a do ghẹ wẹ ọsa mẹ ne ọ gba Ẹdo. I do ghẹ wẹ, I i te wa mu okhuo ni vbe khian rrie ye owa. Vbene okhuo a khian na settle down, okhuo na mu egbe agbọn nẹ, ọ mwẹ sunu vbe si a re. Ọ gu wẹ, every weekend, Saturdays, Sundays, in fact, Fridays, mẹ ọkpa vbe owa. So, my dear, ọni osi ẹ, Ẹdo ni emobọ kọn mwẹ, na vbe rhie a dede do wẹ leave mwẹ, ne wa ko wa relax. At least ọtẹn mwẹ vbe rre emwa na, ẹ na vbe gualọ ọkpa ni ya gba ya ke do mẹ wẹ wo re. The truth of the matter is that u club gbe. Clubbing? Yes, if that's the case, what happened here? Wẹ clubbing is the problem. Eh? Okay. Wait, wait. Emwi ne ọ ma sa mwẹ nọ. Emwi ne erha mwẹ ye mwẹ ya bru tie mwẹ yọ. Eh, no. Eh? Anyways, yeah, stop it club. I will stop clubbing, outing, and so on and so forth. I will stop. Vbene u ma na mu egbe wu rrie ore, I ghi ladian on my own. Whenever you are going out, I go with you. How about that? Mudia nẹ o. Ẹmwata wẹ ta na. Yeah, yeah. Mudia nẹ, mudia nẹ. Mudia nẹ, wẹ guan abi rhunmwuda emwi ne ọ sunu wẹ na te na ra? I'm the one talking. Minute. Yeah. Ẹmwẹ ne uwa ta na, eh? Baba, u ru ẹse. U gha gele te stop clubbing. Vbene uwa ta ni ba, because mẹ ma like clubbing. A gha vbe like na. I ma wa mu nọ club gọ ma dan nọ. Based on the fact say mẹ ma vbe like ẹre. Ọna ọ si ẹre, you understand? Vbene uwa ta ne ya vbe wa work, eh? Wa ti kele wa mu ẹse vbene uwa ta na. U ru ẹse. Yeah, ya wa vbe nọ na wa vbe promise wẹ, eh? Ẹdo o, igue o, emwa na ru anywhere, eh? You are just a woman. Jesus. Wow. Really? I ta nẹ, I ta nẹ, ọ wa ye. Ah, we see. U ru ẹse. Thank you very much. U ru ẹse kakabọ. At least, u mwẹ mu mwẹ ekhọe sotọ. U mu mwẹ orhiọn sotọ. Emwi ne ọ ghi ka ẹki na do ẹse ni, ọ ma i kan mwẹ. Thank you very much. Yes. And let me go and finish the food I was preparing. Okay, no wahala. Me, I'll leave it. No wahala. No wahala. No wahala. At least, ne I vbe lele ẹre nuẹn, ne egbe ruẹ vbe ladian. Ẹre ne u da ni na todo sin wa mẹ. Isiẹn, ẹdẹdẹgbe, ẹdẹdẹgbe. Ha, egbe wẹ yẹn. Wẹ se, isiẹn avẹ, wẹ se. Eh? Me na robust. All right. Ọga ne do tie. All right, thank you. Yes. Erriọ oko ya yin. Eye, ebo wẹ guan, ọmọ mẹ bu, ọmọ ne mose mose. Okhuo vbe khian settle down. Wa da ayọn, wa si siga, wa club lele ya fẹfẹ. U khian ya miẹn ọdọ. Wọ sẹ mẹ ne ọ gba do. E club te miẹn ọmọ ọdọ. Wẹ, ẹki na do ẹse ne ọ wẹ irẹn, ẹki ne ọ ma do ẹse ne ọ wẹ irẹn do ẹse ni, ne ọ na si igbinna si esi amẹ ne ọ gba do si ya fẹ nana. U te emwi ne ọ sunu, ọ rhie rhie la owa. Ọ kere ne okhuo a yin isi. Yerre, mẹ ọ gie na tie wẹ, rhunmwuda ọmọ ni gie wẹ re, zẹ vbe ọse mwẹ ne ọ vbe sikẹ mwẹ. Ya te ima suẹn gu mwẹ. Ya te ima suẹn gu mwẹ, tama ẹre ighẹ ẹki na do sẹ tie ẹre. Ọnii ọkpa vbọ, orhu ugbe na ne uwẹ wa gbe na, ẹmwẹ ma zẹdẹ wẹ nẹ vbe egbe uwẹ. U vbe fian yan egbe nẹ, I fian yan egbe nẹ tama wẹ ẹki ne I fian yan egbe. Ne I wa khian ne I ya te ima suẹn rre. Iya. I ma suẹn. I ma suẹn ya tie ẹre, I tama ẹre na wẹ ya dẹ gbe rre, I tama ẹre te I ya rhie force. Ọ le, u lọ bala mẹ yan ya lele uwẹ a dee. I ma suẹn te do without mwẹ, ya tie ẹre. Yan khian. Orhuọ. Orhuọ, I wa gele ya te ima suẹn, ọ wa rhie owọ gẹ, ọ ya san lele mwẹ bu ya dee. Orhuọ na mẹ ma like. Na bet ya. I bet. Ya owọ. A tu wẹ te a wọ. I wa lele wẹ rre, u lọ bala mẹ. Mẹ wẹ rre. Inigo. Na tile. Inigo. Ẹ o, n mu ukpọn wẹ ni, u wa jọ ni. Gbogbo nọ. Skirt ni ni like ni na, ni tama wẹ like ni. Ọ ma ẹ ta, ẹ khian vbe dala mẹ, wẹ rhunmwuda irẹn ghi ma suẹn lele wẹ rre, ya tie ẹre. Ya tie ẹre. Ya jo, ya jo wa bẹghe. Ẹ na mi a de skirt ni a rrie owa. A khian wa miẹn ọlọbala mẹ, ọ ya lele wẹ rre, a dee. Ọ wẹ I ma suẹn lele mwẹ vbe egbe ọgua. I ma suẹn vbe gie wẹ o, ẹ nu a tie ọmwa vbe. Baby, ẹ kpa, ẹ kpa. Ẹ ma na, u nọ, ẹ nọ, I kine gbokhu. Ye, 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 ye. Ẹ wa ke bẹlẹ wa. Ọ ma tọ yi gọta. Dẹgẹ. Ee, ikpẹ o, rhunmwuda okhuo kpẹ a dee, igọta. Ikpia vbe mwẹ okhuo. Ọ vbe je vbe na, vbe ya lele. Hey. Uzua, lare, mẹ wẹ gu guan. Dọmọ ki. I wa sẹ mwẹ ọnii emwi o, òun na gbọ yan mwẹ. I na, I wa sẹ mwẹ ki na do ẹse. Ẹ o lare, ogun gbẹgbẹ kia. Yo be va. Ogun gbẹgbẹ fa. Ha, ta, ta. Are o. Egbe kue na. U wa bad. Like compound nẹ. Uwẹ ẹki ne a dress vbene uwẹ do tie mẹ rre. Ọgọmwadia, a wa bẹ ye ua. Yẹ vbene wa ye uwẹ na, wa wa nọ wa ma nọ, wa gbe egbe. Wa ma mu uwẹ, orhirhi ma gbe fo. U na de wẹ, u na de wi yọ lele, wẹ na bu mẹ a jẹ ma na. Yẹn yan mu mẹ. Ẹ yẹn yan. Iran mu mwẹ iyeke. U gha miẹn iran mu mwẹ. Iyore. Ena. U gha wa guan yọ. I gha mu ipiọn. U wa vbe dia? Ẹ, u wa vbe dia? Ẹ, lare, I wẹ te u zua, ẹ? Wẹ ni rua wẹ, I rua wẹ gbo. Wẹ ni rua wẹ gbo kuta. Ẹ, ya kuta. I guan na vbe, ọ na vbe guan. Iye mwẹ. Gẹ, gẹ, wẹ bo, gẹ. Wa wa emwi ne ọ wa ma nuẹn, ẹ? Vbene I wa ghe wẹ na, ẹ, u wa werriegbe, wẹ rhie emwi ne a wẹ ẹre, u zua. Na daghe to ẹ, wa wa nọ na yi, wa pẹ yua. Mẹ wẹ rhie obọ kpalọ. Then u gha danmwẹ vbe ẹghẹ ne u a miẹn. Get out! U wa vbe dia? E baka, baba baka. U wa vbe dia? Wa do be ba gun nuẹn, u gha gu mwẹ guan. I gha muẹn. Gẹ, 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 I tama wẹ nẹ. Tama ẹki na just, ẹ? U vbe kene ọ na rhirhi miẹn vbene ọ lẹ. Yeah. Ya tama ẹ. U wẹ gi mọ. What nonsense. Akin. Nonsense here. Jesus, we are Brother, stay, many lo e. Tota ma so, ẹ gia finish, kono ima jare, ẹ gia khin odọ. Ọ ha mu fi odọ ni osi, ọ ya vbe, ọ vbe wan rẹ nọ. Ẹ na ku emwi na yi. I, ẹ kene do se. I wa di mẹ miẹn egbe fo. Mọ gele mọ egbe mwẹ gbe otọ. Masue, I'm sick and tired of all this rubbish. Egbe nonsense na wọ mwẹ nene. A wẹ na rrie Ẹdo. Please, a wẹ na rrie Ẹdo la wowo. Ọ ma ma kpa akhuẹ. A kpa, kpa, kpa na ka tutu agbe. You better do, abeg. Gẹ, ne imẹ a ya kpa rhunmwuda ẹki na do ẹse, ẹki na do ẹse, ọ kpa ye ẹvbo na rre rhunmwuda imẹ. Mẹ ọni mẹ miẹn, no, erriọ nọ, mẹ ọni ẹki na do ẹse kpa ye ẹvbo na, ọ lẹ ye ẹvbo na rre imẹ. Stop saying that. We have to leave. Ẹ ma na ma base yi nian. Iyẹn, ọ do sẹ mẹ na vbe tama uwẹ. Mẹ khian sẹtin kpa ye ẹvbo erha mwẹ rre, ẹvbo mwẹ rre rhunmwuda ẹki na do ẹse. Ẹki na do ẹse, iyẹn a lẹ ne imẹ vbe ẹvbo na. Mẹ. Kalẹ mwẹ rre evba ni, mẹ, I ya muẹn. Stop. We have to leave this. Ah, Iyore. Ẹ jọre mwẹ. Ẹ jọre mwẹ. I ma sẹ o. A i ma sẹ o. Ghe, I ka tama wẹ, ẹ werriegbe ke mwẹ egbe na. Mẹ ma tama wẹ I ma sẹ dee. Ẹ gho dẹ. Vbe I sẹ evba, a miẹn oja ọkpa ne iran ma rhie mẹ. Rhunmwuda wẹ nọ. Rhunmwuda wẹ. Ẹ o, tama I ma sẹ, imẹ ọ gie na tie, ọ ma lele wẹ. Ẹ o, ọ ma rẹn wẹ. Ọ ma rẹn wẹ. Ebe dẹ ne rhie ni gha rrie evba. Ẹ o. Yan ọ si ẹre na, wa vbe tie ẹre ghe kọn ne u vbe lu ẹguae kherhe ne ọ vbe rrọọ wẹ, ne u vbe mwẹ. Ah, vbene u vbe bẹghe ghe ebo ni rre evba, u vbe laghe iyoko, u vbe ya tie, ne u na vbe wan ne irẹn uwa bo ya ta evba. Ne u na tie ghe kọn na. Wẹ ma ta mẹ wẹ iran ya gha rinmwian wẹ nuẹn kpa. Ẹ o, u wẹ sẹ evba, I ma sẹ ọ gha si ebe a. Ne ọ na si ebe. Ọ ka si ebe. Ọ ka si ebe. Ne u na fi ẹyẹn gbe. Ọ ka si ebe. Uwẹ te iran rhovbiẹ wẹ nẹ, ẹdẹ ya gbe sin abi. Ẹ, a rrie owa na, ọ vbe ne iran vbe sẹ wẹ lovbi. Ẹ, ne I na ye owa. I khian okhian na kua kẹkan. La ọmọ nene uwẹ wa rhie mẹ nene ima gbe, ya rhie gu mwẹ. Wẹ ne a rrie owa, ghẹ ne ọ ta ẹre, u mu emwi ye unu ya tama mẹ. Ẹ, la wa nu ya rrie. No, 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 va yan. Ẹ, o zẹ vbe ọ sẹ sẹtin gie wẹ unu jọghọ ẹ. Ẹ kele gie skirt ye obọ rhie, wa jọ khian wẹ, wa ghọghọ khian. La suẹ la, ẹ ma rre, owọ wa mu mwẹ na, owọ mu mwẹ na, owọ gie unu na rre ba. Akhian, akhian, akhian. Ẹ o, ne imẹ akhian. Iyore akhian, akhian, Iyore wẹ gbe zẹ vbe ọ sẹ akhian. Ne akhian. Iyore dey go. Iyore akhian, yẹn mi ni ta. Ma suẹn. I ma suẹn. Ma suẹn. Ẹ o, ọni, a miẹn emwi ne a miẹn. Lare o, wẹ. Owẹ mu wẹ. Wẹ na dee, wa gualọ. Gẹ, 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 gẹ. Ovẹn na tua gbe vbe ẹvbo, ọna ọghe na na gbọ vbe ekita ne ọ biẹ ọkpa. Ọ mwẹ ẹmwẹ ne I ho ni tama wẹ. Ọ mwẹ ẹmwẹ ne I ho ni ma vbe wẹ gba zẹ. Zẹ vbe ẹghẹ ne a ya khian ne ovbi ẹre, lare ya gu wẹ. Uzuọ, egbe ma ọkhọ, u mwẹ mwẹ, u kiza. Ẹ gbẹ tama wẹ. Ẹ ki wẹ rọriẹ. A ẹki. Ẹ, ọ ma vbe rre emwa nọ. Wa ẹki. Ẹki no be market. No many tana. Yeah. Anything no kind of way of phone. Yeah. See, it's up to this place. Yeah. Ọmwa ma muẹn, ọ na rhie a blue cross ovbi igue na na gbe iwẹn. Ọ na giẹrẹ, ọ na do tie ẹre, ọ na vba rre. Ọsẹ mwẹ a miẹn wẹ. Ọsẹ mwẹ a miẹn wẹ. Wẹ ba na wa bẹ yu wa wa. Yeah. Ẹ dẹ gbe dami nu dami na. Imọ ni dẹ gbe mi o. Wẹ mẹ ni tama wẹ na. Wa eva nọ. I ma suẹn. Ọ si mẹ wẹ yi ne ukpa mi si kan ku. Ma suẹn. Unu ne u ya tie ẹbọ ne ọ sẹ mwẹ na, wa ya gu otọ. Ya ma kẹ. Ọni rhie ma wẹ ọse mwẹ ma to ghe vbe ọ do tama mwẹ ghẹ, uwu ma ro ne u ghi miẹn nẹ, ne ọ khan mwẹ ne I kan tama wẹ. Is over. Eh? Ẹ ọ la. U ghi gualọ. Yẹ dẹ wẹ. Wọ observe mwẹ fo nẹ. Anything observation about you is finished. Over. Woman. Observation over. Observation is over. I ghi observe wẹ, I ghi yo ma gba, de nu mẹ ni ru. Mu tu ẹkọ yọ nẹ. I na gbẹkọ yọ egbe. I na gbẹkọ yọ egbe. Ẹ mi nu gualọ nọ. Ẹ o, ẹ o. Do gbẹkọ yọ egbe. Ẹkọ ni, ẹ gbẹkọ. Ọkpẹ, ọkpẹkọ. Do gbẹkọ, ọkpẹkọ. Ẹkọ ni mẹ gbe yu egbe ni wọ yan. This is the rightful owner. Una dwell. Oju khin. Oji, ẹwu khin. Dẹkọ nọ to yọ yi. Ugbẹmọ kọ ya mẹ nẹ. Wẹ ne ọ wẹ kẹkẹ mẹ na mu ọgọ, wa ti kan mu emwi ukpala. Ẹ, Masuẹ, Masuẹ bi wẹ o. Hey, Masuẹ. Ọgbẹnu kpa. Ogun ọgbua. Ọgbua. Aisan go ne bẹrẹ. Ọgbua. Wa kue mẹ emwi lelu ẹ. Hey, Masuẹ, gẹ, Masuẹ, Masuẹ, a miẹn gẹ iwẹ ẹvbo ẹni. Wẹ ke ne u kurie, mẹ wẹ rua yo rua rre vbene a rua ọvbokhan. Masuẹ, mẹ wẹ inu kpa mi si kan kue, ọsẹ mẹ respect, iwẹ mẹ ni ji ẹ. A ọsẹ wẹ. Masuẹ. Wa dẹgbe filo bọ yọ ma o, emwi ne a wẹ, e u believe ẹ. Ẹgbẹ kue ọkọ. Ẹgbẹ kue ọkọ. Get out, get out, just get out. Masuẹ. Come on now. Masuẹ. Hey! What were you? Masuẹ. Mẹ wẹ rua. Awẹ. Mẹ ne hot cake. You don baff. Mẹ ne hot, I don baff, I use sponge, I even use cream. Which cream? Masuẹ. Mẹ ne hot cake. Mẹ ne AA. O positive. O wẹ yo yan. A hot cake. Ma ni kpia gualọ wife material 100 years. Ẹ kẹ wẹ kẹ yi, fẹ yi na. Ẹ kia. Oye kia. Ẹ kẹ wẹ fẹ yi na. Ẹ kẹ wẹ fẹ yi kia. Blue Cross. Blue Cross. Lawo wo. Wẹ kọ wọ ma ni mẹ. Angel, please just leave it now. Ya, Masuẹ. Amare. Masuẹ. Masuẹ. Ọ lẹghe better, ọ lọghe khuọkhuọ, uni ẹdogbo nọ sikọ. Ẹ sikẹ nọ kpa. Wẹ, wẹ nọ rọ. Egbe ẹghẹ na wa khuẹ wa rri. Emwi na kpa si. Ẹ mẹ mi nu awu. Egbe ẹghẹ na wa khuẹ wa rri. Aye, ẹ mẹ mi nu awu. Wa. Ẹ mẹ mi nu awu. Gbẹ, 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 gbẹ. Yọ sẹ wẹ ye ma na rẹ. Ọ ma jẹ. Ka ma na rẹ. Jẹ, ya, jẹ, ma, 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 jẹ, ma, jẹ, ma, jẹ. Jẹ, mu jẹ. Agbe! Agbe! Ogaga tu eye ma jẹ. Yẹ lẹ gbe Blue Cross. Blue Cross. Yẹ Blue Cross. Yẹ lẹ jẹ. Yẹ mi nọ jọ. Yẹ Blue Cross. Yẹ la wa nu kẹ ya we mi na sọ ẹ ba. Ọga. Ọwọ sọ ẹkọ yọ, mẹ kiri na kpẹ kọ kua. Ẹ o, mẹ kue. Ọghe kina do sẹ ọ do tua gbe vbe ẹvbo na. Brother, mẹ kue, ọghe kina do sẹ ọ do tua gbe vbe owa ima na. Ẹ kina do sẹ wa do owa ima na hin otọ nọ gbẹvbi. Ẹ, ọmọmọ ma ehian. Ẹ, ọmọmọ wẹ hin nene kina do sẹ na do a yu wẹ, yu wẹ kpẹkpẹlo hian vbe nene ẹvbo a. Ne I wa da mwẹ sẹ vbọ, ẹ. Ekina do sẹ ọ ke do ya mwẹ miẹn egbe fo gbe. Wọ si ẹ I wa mu egbe mwẹ botọ ọvbokhan ni. Iran wẹ hin etu enọkọtọ. Mẹ gha tama uwẹ vbe ẹghẹ na na, ẹ tu oghe nọ. Wẹ emwi ne ọ do sunu na na, ọ na vbe khẹke ne ọ sunu vbe ẹghẹ. Ọ de, ọ filo ugbe ye uwu owa, ọ de, ọ va ye ova rre, mẹ. Ai, ọ da mwẹ egbe, ọ da mwẹ egbe. Ọ da mwẹ egbe. Wẹ ekina do sẹ ọ do tua gbe. Emwi ne ọ wa sunu na na, ẹ. Ya bu ade owa na ya wọn nẹ. Ọmọ ẹsẹ mi nọ ni. Ẹ jo. Ẹ ki ẹ imi egbe fo na, ọ tu cha do tua gbe. Okay, vbene mẹ vbe ye na mẹ tugbe imẹ, ne a rhie ekene, ne a tie ẹghẹ, ne a tie ekene, ekene a do si, I ya lele ẹgbagba mẹ na, I khian ya ru. Ẹhẹn, wẹ wa gi mẹ wa hiẹn na, gi mẹ wa hiẹn ya wọn nian. Emwi ne ọ na ma, ọkpọkpọ mwẹ senior brother mẹ wẹ hin. Ẹ, ọ ghi a do tua gbe vbe ẹvbo na. Ah, ah. Hello? Hello? Okay, the network is bad. Ah, like, like, Hello, babe. Ide ne call dey important. Wa miẹn network mi wa. Hello? Hello? Ẹhẹn, babe, ghẹ, gbe a miẹn emwi ne ọ sunu vbe edian. Ghẹ, erriọ vbe miẹn ọmwa ne ekhue mu vbe agbọn. Wẹ a miẹn ne boyfriend mwẹ ya wẹ, mẹ ma rẹn gha vbe miẹn okhuo na wa lala ọsẹ vberriọ ni. Okpia wa zọ wẹ zọ wẹ, u vbe kpa. Ọba mwẹ. Masuẹ! Ọ kere. Wa fi wa tunu. Eja, yo. Ah! Irene! Ah! Ẹ tọ mi ke tọ ma. Irene! Ah! Ọ di toilet ya. Irene! Wa ọ di toilet, ọ na go vberriọ ni. Irene! Irene! Ah, Sasu. Brother, Sasu. Yeri, o ghi rre nẹ? Iran disappear. You just disappear. When una do receive call. Ah. Any woman na ta na? Confusement na him. Rene! Rene! Ẹ o, wẹ, ọ ma mu wẹ rhirhi ma gbe kuọ wẹ, I na gie ọse mwẹ, ne ọ ya te ima suẹn gu mwẹ, ọ wu kpẹ wẹ na dee. Ukpọrriọ ọta rre, ukpẹ ne ọ sẹ otọ gọ rhunmwuda wẹ rre, uwẹ ne ọ gha, ẹ tu try mwẹ. Ẹmẹ, imẹ to ghe. Ọ ma yere mu, mi nọ e, mi nọ e, I na vbe tobọ mwẹ a dee, ne I do ghe vbene ọ ya sunu wẹ evba, u na vbe a talọ yan mwẹ. Ne ya gbe ogie, ne I fi wọ. Ẹ, ki segere ni ma suẹn la. I ma sọ gbọ. I ma sọ gbọ. Ni ma suẹn, ni ma suẹn gu ẹse ai. U da mwẹ mẹghe. Unu. Sister. Hai. Nobage ma yo, nobage ma yo. Sasu, nobage ma yo. Lẹ na. How you call the scene? Umajo, ọ vbe not reachable. Ọ vbe not reachable. Where you na na? Brother, Ọnise, Ọnise, Ọnise. Ah, egbe ma ba lu wẹ sẹ vbene ọ ba li mẹ. Ah. Ah. U na ta lọ yan mẹ. Wẹ na tie ẹbọ ni mẹ, ọ ma gbe, ọ ma mu wẹ rhirhi ma gbe kuọ. Unu wẹ ne ọ na rra na ya tie ẹbọ mẹ. Sọba nẹ. Ye fọ ni nẹ. Te ima sọn, baba tama wẹ ne ọ dee. Ọ ma take 30 minutes. Ewu ivọn wẹ na, ọ na do vba yi. Eri wẹ wẹ kpe ẹki. Wẹ na mi osisi, wẹ na mi osisi. Uzuọ, osisi ọgbua. Wa ka nẹ mwẹ mwẹ ghe nẹ vbe ẹvbo na, ọ ke dan mwẹ mwẹ ghe. Iran tama wa wẹ ọmwa ni. A miẹn emwi ne a miẹn obọ mwẹ, ye obọ fo vbe obọ sa. Kunu. Ọ ma jo. Brother, ẹki mẹ wa kha mẹ wẹ ẹki na do sẹ mwẹ obọ wọn, emwi ne ọ sunu na. Osasu, ya ta na yi. Ẹki mẹ ta ye mẹ wẹ ẹki na do sẹ mwẹ obọ wọn, emwi ne ọ sunu na. Osasu, ya ta na yi. Iye emwi ni ta, iye emwi ni ta. Ẹ o, mẹ ta nẹ o. Ẹki na do sẹ na mwẹ obọ vbe enu wẹ ta na. Ọni ẹbọ tie kidnapping. Ovbi a tama mẹ ghe vbene ọvbokhan ni wa sẹ ovbi igue ni, a gbe iwẹn ni. Ọ mobọ vbe egbe vbe na na. Ya te Ya ta na yi. Ya gha te ma te mwẹ na yi. Ye fo ni nẹ. Iyo, iyo, I dey call, I dey call. Takọmu. Ya gbe ẹsẹ aje ye ma. Emwi ne ẹki na do sẹ wa je, vbene gẹ ni, vbene izi ba sẹ, vbene wẹ dan sẹ. Ọ mẹ te do ẹbọ mu, ẹbọ ẹvbo do mu. Ah, ah, ẹki mẹ kha ni mẹ winna nọ. Ekhọe mwẹ wa kha mi mẹ, ọ kha mi mẹ. Ekhọe mwẹ to ghe ma mwẹ, I winna nọ. Ah, ah. Irene. Irene, no call na. Pick ẹ, pick ẹ. Irene, no call na. Hello? Ma suẹn, ma suẹn. Eh? Hello, hello. Ẹki vbe yo rre kidnap mwẹ o. Ẹki vbe yo rre kidnap mwẹ rhunmwuda wẹ. Wa ye. Abẹ ma rre iyoko wa nọ rre owa ne ogie ọkpẹn zẹ ye gie. 30 minutes, ọ ma na rre ọghẹ fo. Mari, Mari, ekeze, ekeze kpọnmwẹ odiọn wẹ. Miọ. Ejeme. Ọ ma wua. Eh? Ọ ma wua. Wẹ sunu gu mwẹ guan, ọ ma wua. Eh? Iye. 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 Mẹ i guan na. Ọ wẹ kina do se. Ọ wẹ kina mi. Ọ ma gha gu wẹ guan rrie. Wẹ rhie emwi mẹ atọ, ye mi a gha gu wẹ guan ye na miẹn wẹ vbọ na sa na ye. Vbọ ta na ne uzu avbe agbọn. Emu na gu ọmwa ọkpa na die emwa do nọ wẹ vbọ sunu. Usọ gba ẹnẹ. Ni ọ wẹ fo, I si a ye o. Na si a. I na wẹ ne I fi wẹ ọhe na. Ẹ tu wẹ wẹ gha na, u na digbe wa do miẹn ọmọ dọ. Ẹsagẹ kua. Babe, observe o, in case of scarcity o. To avoid story that touch, na me na wait for ma good. Ya o nẹ ban. Na zua, ọ gbe ta rhie emwa do gbe ogie a, ta lele wẹ gie. Emwa khẹ, Papa Jasco. A wẹ mọbọ ta ye mẹ nian. Osasu, wẹ kẹ gu ma mwẹ vbe ugbe. Wẹ kẹ gu ma mwẹ vbe ugbe. Ghẹ, na gu wa viẹ. Ọ vbe nian dee. Ọ gie kene iran ye ma mwẹ. Ni rhulẹ sẹ evba. Ya gba hia na. Mudia, levba sẹ evba, ugbẹn mẹ ya gua. Eh? We stay back, la wo. Anything no sunu ya gua, eh? La wo. Eh? Ni zẹ kia kia. How would I do? Wa ye mwẹ vbe imina. Wa ye mwẹ vbe imina. U rere ahian na nian, ọ sẹ na wẹ ne ima gba ahian, ahian. Ahian. Irowa. Mọ. Brother, wa ẹko. Rhunmwuda vbene ẹki na sose ya wẹ mẹ, mẹ te wa rhie wẹ ba ẹre. Vbe ọ wa rhie wẹ ba mẹ dee, I dee, wa mu mẹ. Ẹyẹ dẹ, wa ẹko. nẹ nian. Iwẹ ne I ya tama ruẹ ghi sẹ wẹ. U ke kpa rrie Ẹdo, u de vbe ya mẹ vbe igue na. Ugbẹn ke do vbe mẹ vbe igue na, ẹtin sẹ ọ gha play, emwi mẹ gha ru vbe igue na, ne ọ ma gi mẹ je Ẹdo, ẹtin ma miẹn imọto ne ọ rrie Ẹdo. I ma sẹ, mẹ na bu uwẹ a die owa. I na do gu uwẹ guan, u na gie ọnọ na, oh my God, u na gie ọ tie ẹbọ mẹ. Eh? Hey, u ma bẹghe ọnọna ne u ghe na, ọna chapter 1. Ifie, omuẹn nọ vbe ugbo. Wẹ na wo wia observe mẹ. U na rhie mwẹ, u na waste my time, time. Gunu ẹ. Igue ne gunu ẹ, vbene I ghe wẹ na I gu ẹ. Fasi gu ẹ. Ọ sẹ na gba emwi Osanobua nọ. Ọ try vbe ebe ima share down. Igue ne u diguẹ. Enia. Fasi gu ẹ. Wẹ ne ọ diguẹ wẹ. U dey okay? I come and ogia. I resemble the play. No. U miẹn ogie evba mwẹ. No. Ghe, vbene wa ghe wẹ na yan ọse mwẹ. Tama ẹn na. Iyore, relax. Eh? Sister Iyore. Sister Iyore, la wo ni, la wo. Ẹ wẹ guan imi ame nana. Oya, oya, tọ mẹ. No. Tiny. Kunu ẹ. Ọfasabi na guọrọ wẹ na, ẹ do ma na gua wẹ. Eh? U friend boy ma miẹn vbe do, ẹ do ma gu wẹ stage, wọ o wẹ ra vbe igo na bu ra de. Na bu salọ wẹ rere. Oya. O, uzun. Ẹ mọ mi wẹ. Ẹ mọ mi wẹ, ọ ma ẹ ju ẹ. I hi ju ẹ vba wẹ. Baby, baby, go ahead. Lao, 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 ya bọ mwẹ. Ghe, ne I tama wẹ, wa ho ne I sẹ ọvbokhan okhuo na rae, ne ọ miẹn u ya rrie eke ne ọ kere, u wa promise mwẹ, vbene ọ khian wa ya kpa vbe emwa na, erriọ wa ya fi ẹkpo ọghẹe gie ne ọ rrie eke ne ọ kere. If not, if not, igbẹ wa yọ, u ya je ghan yọ, u na danmwẹ egbe ẹre. Oya, wa rrie ẹkpa, u rrie ẹkpa. Iyẹn mwẹ ya nota, I ma rẹn, I ma rẹn vbene wa ta ẹre. Ya so gu wa. Iyẹn wẹ a. Gba gberi ẹn, gba fa suọ ye mama rẹ. Otalẹ ya so gu wa. Ikese ma gie ọsẹ do nẹ. Ikese ma gie ọsẹ do nẹ. Tagbe! Ẹwiu, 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 ẹwiu. Dada vberriọ. Oh my God, oh my God, oh my God, I'm dead. Oh my God. Wa go. Ẹriọn vbe unu ọmwa ghe rhie ẹki ọmwa dede, ọ mu iyo ire nẹ. Ọnii ọ wa fo. Avbe wia nọ ma. Unu te sọ ba ẹnẹ vbe owẹ ban. Iye mi nọ ya wẹ mi yẹ. Gẹ, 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 emwi ne ẹkẹ na do sẹ do na, eh? I'm gonna make sure I get her arrested. Ọmọ dan nọ. Baba okpia, baba ekia. Osasu. Baba. Gẹ, gẹ. Ẹre ọvbokhan ni dian. Ọvbokhan ni dian o. I ma vbe rẹn. I wa miẹn emwi ne ọ ru. Vbe iran na miẹn osisi. Gẹ. For what she did, eh? Ẹmwẹ kidnapping ẹkẹ na do sẹ ru na, eh? I'm gonna make sure I get them arrested. I gha arrest iran. Wa, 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 ye, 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 ma ogun ma. Ọ wẹ iran sẹ emwa na vbe ota. Ye, ọ te sẹ emwa na vbe ota, eh? La ogun. Ẹdo ẹ ma wa ghi na, I sa bẹ mẹ. Ma je. Ugbẹ, ma ya fẹ ma na. Ẹdo ma rre na. Ye, I want to get officers for me. Me and the boy. We have to live in. You understand me? Ọwẹ, ọwẹ, yes. Ajo, ajo, ma, ma, ma. Ya miẹn eba rẹ. Imẹ kere kere na miẹn eba rẹ. Ya miẹn eba rẹ.